Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tam sim no ces peb tuaj txog rau ntawm uas lub qhov chaw uas cov me nyuam ntxhais uas nkauj ntawm no na. Tam sim ris paj na, kuv coj nej mus ncig mus saib qhov chaw ntawm no. Raws li uas muaj cov neeg uas nyob rau ntawm no lawv kuj coob na, tab tom tshuab eem tus, tab tom tshuab eem na, tus me nyuam ntxhais uas raws nej tau pom nws zoo nkauj thiab tsheej haj tiag tiag li, nyob rau saum uas tib taub thiab qhov ntawd lawv tab tom tshuab eem nyob rau no ne. Luag ntxhi xwb, zoo nkauj tiag tiag na, rog rog pab npawv xwb sawv daws. Tam sim kuv coj nej mus saib cov ntxhais nyob rau no thiab na. Zoo nkauj kheej nws toom xwb ne. Tsam no cov ntxhais tab tom los tshuab eem ntawm no na. Tab tom tau tus me nyuam ntxhais zoo nkauj kawg kiag tuaj txog tod thiab. Raws li tus me nyuam ntxhais tod yog lub kawm kuv peb ris as. Nws tsis hnav Hmoob lawm. Teb pliag nws los noog peb noog nws tso. Tib pliag no tsuas kaj peb yuav mus tsuas mam li mus. Li yog los kuv tsam nws khiav tsuas kuv. Tsam lawv tab tom tsuj tus ntxhais no kuv mus nrog nws tsuj ib tug eem thiab tso no na.